Shalom. Horas madihita saluna. Saluhut parhalado pos parmingguan HKBP Cirara pasahaton selamat hari Minggu madihamua manginang remaja napo sobulung nama dohoti parmingguan di garejat tasadarion. Huriani tuhata nani haholongan marsa dan nirohama hita musea sadarion lama muji tuhata di minggu na pasapulu dung trinitatis topik ni mingguta pos marohamuna unak kamu mabiar atong sian nasaro hadot haporsiaon tapasangap matuhani tapuji maibana marhiti namarede bukwede nomor walu Jahoba Jahoba. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin.
Tigordo akka dalan ni Jehova, jala halak partigor mardalan disi. Alayang go halak parjahat tarsuladi do disi. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata para siroha jalan abonar. Mauliati hudok hami ala di pabicar hotu hami berita nauli. Nama nodangi rohanami. Ai ala ni iu bain hutadahami hodohot lomoni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomoni roham hami saleling dingoluon. Jalan naing martua hami bahenommu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pargugoy mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami manguloy ho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Donang sunehamu hidop Tuhan ta Yesus sai so ada dirimu mataku mapatulus alai bolokon masuke warulan Tatangihon ma patik ni debata ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo ahu do Jehova debatam ninna debatata dang jadi marakub ahu bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manangahana di banua gijang dohut na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na dituruni tano, yang go tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalan na, ay hona uhum na dosogot akan namarsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadion ari minggui, dinaono mari maulah hamu nasa siulaonmu, alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehova debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lailahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni huta ni halak pe namangibati hutam. Ay dinaono mari do ditopa debata langit dohot tano laut dohot nasa isina. Dungi maradia doibana diari papituhoni dibahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jehova ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong
tajalo magugu siad di bata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon nau bartu patik mi. Amin. Tato poti madu sata tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami pargo guna suhatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulo manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu. Jaladangadong hapor siyaw di bagasan rohanami hiyan. Saluhut dohami manibil siyan aka dalammu. Masay gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot dosa ni haposon nami doho pangalasyon nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham dohot denggan ni basam. Ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonod dohata ni Jahoba. Unak ko mabiyar ayahu do siluluhok ko. Nunga pola hujo guarmu, ahu na punaho, hasanga pemadi di batana di gijang. Nang pemusat akadolo, nang pemutal pero
Tatangihon mahatani debata turpu epistel diare mingguon imana tarsurat di Pesalmen 62 ayat 1 sahatu ayat 5 tajahama margat disoring. Soso marhana lomohon debata ede sian si David Olani bana do partano batu aku dohut hatu wauku. Tauduti ayat 4. Hatiku sekarang selalu
Tabigima titing ni huriata. Horas amanginang. Tikting Minggu si Agustus 2026 pos permingguan HKBP Sirarap Resort Bonang Indah. Huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Tatangihon matikting ni huriata di Minggu sadadion si Agustus 2026. Napar jolo. Goarni Minggu ta sadarion ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Do topik pos marohamuna unang hamu mabiar. Tenanglah, jangan takut. Paduahon si tanya konon. Di sude ruas ni huriata akan di bagasan persahito na dirawat di ingana be manang di rumah sakit natar surat manang naso tar surat di warta sadarion hatani tu hata si pasahaton. Idama ausa diri paheon tunasida hai saron do tamalumon. Jala pamalemuk kunasida jala au papatar hot tunasida hadameon dohot habonaron mardapot-dapot Jeremia 37 ayat onom. Di pasu-pasu Tuhan tak akan proses pamalupon jala di leon labas ni roha tu sude keluargana. Napatuluhun selamat ulang tahun. Parhalado dohot ruas pos permingguan HKBP Cirarap pasahaton selamat ulang tahun hok ripe dohot hatu tubuma tu sude ruas pos permingguan HKBP Cirarap sia tanggal 1 Agustus 2026 hatani Tuhan si popota. Saya pahama hopokku do ibana sarimatua jala patri donokku tu ibana hatuokku pesalmo siap lusada ayat saponom Tuhan Yesus Kristus mana masu-masu ulang tahun hatu tubuh napar jolo Rok Ananda Rocky Gracia semanjuntak ulang tahun napa siahon napa duahon Amang Johnson Effendi semanjuntak ulang tahun napa 40 tahun. Napa tuluhon Ananda Nicholas Nino Imada nababan ulang tahun napa 5 napa 4 Ananda Luis Atur Palindungan Lingga ulang tahun napa 17 tahun napa 5 Inang Rasmida Borugultum ulang tahun napa 51 tahun napa 4 kebaktian wik manang partangangan di Depesada di Patupado pertangan week di hari Jumat tanggal 21 Agustus 2026 masuk pukul 20 WIB. Nama jalo di daerah Pertangan Sada ima keluarga dok DRH si Hotang Boru Utagaol. Nama alamat di Telaga Klaster Bedugul Blok D7 nomor 12 Desa Babat Legok Tangerang masuk week Efesus. Di daerah Patang 2 nama jalo keluarga Nyonya Sinaga Boru Silalahi nama alamat Kapung Bungaok RT Tolu RW Tolu Caringin Legok Sianwik Roma. Napa 5 Bajar Panitia Pencarian Dana Huria Sadarion Minggu sia Agustus 2026 di Patupa Panitia Pencarian Dana do Huria do Bajar di HKBP Citra Raya. Tatangakon ma asa mardalan ulauni do denggan. Napa onopon pertukaran mimbar sa distrik. Sadarion di Patupa do pertukaran mimbar sa distrik 21 Banten. Nama kobasi di Huriata ima Amang Padita Giat M Semangusong ima Padita Resort HKBP Bonang Indah Jala Inang Bilpro Rida Borumanurung SPD Marhobas di HKBP Cisauk Resort Serpong. Madurung tujuru do hita di bagasan amplop tu haperluan ni resort tak. Napa pituhun kunjungan kasih. Dalam rangka kunjungan kasih sadarion rak masaur lo hita dohot pungan koremaja naposobulung HKBP Resort Bonang Indah ima nalau patu begion ede puji-pujian dalam rangka persiapan mandohoti Festival Kolrena Sedistrik 21 Banten. Kegiatan festival ini di Patupa di hari Selasa 25 Agustus 2026 di HKBP Gading Serpong. Napa waluhon padidion nabadia. Sesuai tu pertikian ni Amang Padita Rasota, ima padidion nabadia di Huriata
di patupama di hari Minggu 6 September 2026 asa tua kanatoras naneng madohoti padidioni bui mama jalo formulir tu sitia wik na masing-masing. Na pasiaon keuangan huria, na pasapuluhon keuangan pembangunan, pasapuluh sadaun keuangan di ekonomi sosial, na pasapuluh sadaun daftar dengan realisasi film bulanan 2026 do na pasapuluh duahun sumbangan sukarela pelunasan lahan huria 2026 buima dibaca di warta manang di WA Group nang adong di Hitabe. Pasapuluh tuluhun palhado dohot sudi ruas pasahaton selamat datang dohot selamat hari Minggu matu sudi ruas ni huriat tahun terlumobi tu ruas na baru sahaliodo peroto permingguanon Tuhan tama-nama masu-masu. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhata marhite kor amani huriata.
Tapa punguma piliata huhut mahita marede sian bukede nomor 700 ono pulusia ayat sada dohot udutna. Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madhita saluhna.
Di hamuna amanami, inanami, remaja na Poso Bulung, secara khusus Ruasni Huria HKBP Cirarapon, takas songon naung binereng muna, rodohami dongan muna, sian hita nasara soton, rap dohot yanak kota, remaja na Poso Bulung, ima na dongdo di Sakapi distrik, na patupahon festival kur paduan suara remaja na Poso Bulung. Amanginang sasitongna dada kedok molosongon ibarupani mamereng ulauni ala holatulopat dali penasida latihan. Jadi ala partikiani nunga macai jonok situtu ba nangwa pala cek ombak jo nasida uji coba asa unang gabi demam panggung saya ada dope kurna boy di guruhon ipe dang apala songoni sikop na jadi holan lagu wajib dope naboy di patu begehon di mingguta sadarion alani tok tongdo hami mangido dia katangiang dukungan tu ulaunya na kota remaja na Poso Bulung. Ia katakan dengan sejujurnya karena uang gereja resort kita tongdo songok kamu naon. Itu kan kembang kempis itu jadi ba pinangido mak ay sateteki ba otik behi tarupani manupahi di ulaoni festival kur yana kota nasara soton otik susadia na bui tarpapung hita balas maroha ya karena memang na ginwaran festival kur dang biaya na otik hola pasi dinas nape itu masih baju doang mungkin bangga sekian jadi marbo habahenon mak ala jono do inganani songon ila roha moloso duhut hita nasara soton alani molopenon di paula-hulak yanak kota remaja na Poso Bulung mangedehon edei dung sidung kebaktian mayete las marohata romahamus udah tujolo sukapi hamu madope munai tabai bi mauti bi ima pangiduan ay satetek ninna untuk anak-anak kami remaja na Poso Bulung nasian huriaon ya karena memang songonani dohani dada kedok jadi ba isina bui mak atar songoni mak nian duhut tiado HKBP ima nadi binong permai alai gabi mengundurkan diri ma nasihalaki alani sesuatu hal mai ala retrik nasida di minggu na tulu hari naneng ronai hudok matu anak kota tetap mas semangat jadi Holanda Budaro latihan nasida tebba bilangan nak martulu puluh dua halak jadi setiap latihan ima Sabtu dan Minggu jam 7.30 ima songon kata pengantar di Hararonami yana kota remaja na Poso Bulung nasaresot rap dohot guru pangajari ima di sodon mayang situat tamang saragi songoni dohot amang simajutak amang sianipar tongdo gabe guru pangajari madongani alai nasida dang bui ro rap dohot hita songoni majo hata nabuh hupasat hami mardongan mauliate nuaing sahat mahita tu turpu jamita ima di bagasan minggu tasadarion di minggu na papiga hotahe minggu pasapuluhon dung trinitatis tongon mai sadarion dohot topik
pos ma rohamuna unang hamu mabiar, tenanglah jangan takut. Hatani dibata jamita Matius 14 ayat 22 sahat rodi ayat 33 songon hatana takasma tapa ihut. Mardalan ibana di sisi nitau diurupi si Petrus nanaing lonong. Dungi didas-das Yesus ma akasisianna marparau pajuluhon tu baribaan asa dipamuli jolo natoropi. Jadi dung saut dipamuli nakko ma sasadasa tudoluk martangiang. Asa dung bot ari holan sahala nama disi. Alai anggo parawi nunga tarholang sian pasir jala disosak galubangido nasida ai alogodo ai alodo alogoi tu nasida. Jadi martahi tahuak manuk Roma Yesus mandapoton nasida di sisi nitawi. Jadi dung di ida sisiani ibana mardalan di sisi nitawi marlangan manasida diripu toddi pola manganggu hibi nasida sian biar ni roha nasida. Alai pitor dipakulingi Yesus manasida nin nama pos marohamuna audo unang hamu mabiar. Dungi nin nasi Petrus ma mangalusi ibana ale Tuhan anggo hodo hape dokkon au ro mandapoton ho mardalan sian aiki gabi didok ma ro mahwatong. Jadi mijur masih Petrus sian parawi mardalan sian aiki mandapoton Yesus. Alai mamereng alugo nagugui mabiar maibana. Jadi naing lonong ma gabi dijauhon Tuhan palua au. Jadi pitor disurdukot Yesus matangan na manakup ibana jala didok ma tu ibana hosiotik haporsiaon ama pola ganggu roham laos bongot ma nasida tu parawi jadi soma alugui. Jadi disobahala na di parawi ma ibana akka nin nama tutudo ho anak ni debata ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus saliling mangulu hita di Portibion tidak pernah lepas dari badai kehidupan. Dang boy hita dang so mamulus persoalan hidup. Jala di pardalani nguluon gudang do nama bahen hita gabe digohi rohabiari. Memang yang gobiari bakkoni hajol maut tadui. Ima pabotohon nagok di bagasan keterbatasan manang hagaliod do nguluni hajol maut tak. Jala taboto do disude lini biari dimasuki. Mau dia anak kecil, mau yang sudah dewasa, namar sahid, manang nahipas, napugus, manang namora, dot lahan akana asing, sadok manangisi pehalakna, pasti hia mengadopi roha biari. Ai haru opung-opung naung palik-palingon, taboto ro sogo dio opung na palik-palingonon.
molo di bahasa sehari-hari ngasesongon na hidup segan mati tak mau inna kan wama nauk balik-balingon tong do mabir mate hiadora tabigi paddohan saritoni dongan rupani nahya sahala dana nabitik manukun tusa dana tua-tua naung opung-opungon opung nah nunga sadia umurmu ala naung batuai opung-opungon dang jelas betong parbinegan na animu sadia umurmu hur ay wama na orang parbinegan ngama tua palik-palingon umurmu murukmu sayna dungi apala guguma idokon danaki tusi parioni na tua-tua no pungon sadia do umurmu umur do HP na sinukummu ba nunga hampir lebih 10 tahun bah ido ate boha ngasiap manang ngarade mate ho nina ahamalus nu pungupungi dia maho ho mamate ina ima jo tari waktu biar ni rohana mate hom apen munga matua palik-palingon memang hamateani do na ubalga nagabe si habiaran di nguluni hita na manguluon dang adong jolma na biar mate secara umum deui asing na jurupani tunguluni halak naginoaran na PA pendek akal ate akaido na ulu bunuh diri jadi hatok-hatok do menyelesaikan nguluna jaka ngulu si songoni huriani itu hatta terkadang kita merasa bahwa beban persoalan hidup yang kita hadapi begitu besar sehingga kita tidak tahu harus berbuat apa di situasi nasongoni sering muncul pertanyaan-pertanyaan di dalam hati madok mengapa Tuhan membiarkan saya padahal saya sudah banyak berbuat baik percaya ada Tuhan lan akana asing dope ahadona naing dohononna ahama artina naing dohonot tasyani haru halak naburju orang baik aja orang yang beriman kepada Tuhan masih terus menghadapi hidup berat masih tetap menghadapi tantangan persoalan hidup bohamusi manguluni halak si jukat naso porsea tu di bata akai mara ubahen murah-murah jolmai gabe matemanikot ala dangadong be solusi na dumenggan Jepang dung diadupi ragam ni si tawononi berbeda dengan orang yang percaya namar pos ni roha tu debata Tuhan pasti selalu memberikan solusi jalan keluar bahkan tetap dituntunnya Ido ubah diturpukon hobartu topik ni mingguta Tuhan berkata tenanglah jangan takut posma roham unang mabiar tenanglah aku ini jangan takut padohani imahatani Tuhan Yesus tusisiana ketika mereka sedang berada dalam keadaan yang mencekam, menakutkan.
di mana setelah Yesus menyuruh murid-muridnya naik ke perahu dan mendahulinya ke seberang, di tengah danau terjadi badai, angin kencang, naeng makaropon kapal nasida. Hape hati hai dang doho Yesus di bagasan parawi, tinggal dope Yesus martangiang didoloki. Holan itu tuna disuruh Yesus sudah sida parjolo borhat. Asalau tu bari bani tawi. Hape topu mamasa. Naso ni halomohon ni roha. Naeng karam kapal nasida. Alani badai. Di ulahon nasida do ahanani do ni Tuhani. Alai tong dope mengadupi hasusaan. Dihita kadongan na hinaholongan ido na pinaingo na tuhita. Sotung say tadok molonunga tahaporsiay Tuhani dangadong be nagabisi adupan masalah mangulu di portibion daon. Tetap dope tak adopi masalah, tetap dope tak adopi persoalan hidup doh lan akana asing, tetapi bagi orang percaya Tuhan tidak akan membiarkannya begitu saja. Kita dituntun dan selalu diberkati, didongani, bahkan dipasu-pasu asa malua sian ragam ni aka kesulitan hidup. Di situ perbedaanna. Ngulu ni halak na porsea, dohot ngulu ni halak na so porsea tu di bata. Mulu-ngulu ni halak na porsia ketika menghadapi persoalan hidup, tok tongdo Tuhani campur tangan. Ngulu ni halak na sotakas martuhan ketika dihadapi begitu banyak rintangan, akauma na jut mengulahon bundir bunuh diri. Ada ngadong besolusi dipikiri. Ai hatani sibolisido nasai di pa bege-bege di pa ihut-ihut jala di oloi sadok dakya na porsiai ditadikot Tuhani mangolu di bagasan hasusaan sai ramotan nadoi. Di ayat 25 di pabotohon ujui borngin nai ro Yesus mandapoton sisianna marhite namardalan di atas aik pola digohi rohabir nasida akasisian nai ai diripu begu naroi molo di bibel tena kintod dinin nagi huriani tu hata memang atar songonido nguluni hajol mauta. Ketika hati kita dipenuhi rasa ketakutan, kita bisa salah melihat keadaan. Masalah kecil, boido gabi masalah besar. Jala di ujungnya pastido nagabi berantakan. Alani jangan hanya melihat besarnya badai. Jangan hanya melihat persoalan hidup. Tetapi lihatlah Yesus yang telah hadir di tengah-tengah masalah pergumulan hidupmu. Saula nari ketenangan orang percaya dan madok tidak mempunyai masalah. Ketenangan orang percaya, dia yakin bahwa ada Tuhan yang selalu menyertai, yang selalu bersamanya. Ketika kita mengimani bahwa Tuhan bersama kita, kita dapat tenang sekalipun keadaan belum berubah. Ai holan fokus tu persoalan dosi Petrus
ujuna merdalan di aiki ala nido uban nagabe pitor lonong ibana, hampir lonong. Ai digohi biar nama, ai holat persoalan hidupi nama, namanggohi rohana, sehingga dia melupakan kuasa Tuhan yang mampu untuk menolong. Oleh karena itu jangan biarkan masalah menjadi lebih besar dalam pikiran. Tetapi Tuhanlah yang terbesar disudi di atas masalah. Tak kuboto masa tong dison. Songon hurian na niadupan naung binulus rupani. Adak pola mang marpesta guti lok kita enak. Ay wasa anda guda nga si pikiran. Ahay pikiri hamu. Ay da nak sikola dope. Tokin nay marnatal omatusan. Pitor persoalan itu dipikiri, pitor persoalan itu nanggoi rohana, sehingga segala sesuatu apapun yang mau kita kerjakan, yang ada mutul namanya, mutul, yang ada benawi ulah hononna. Ai persoalan nama dipikiri, persoalan nama nanggohi roha. Tak kuboto, song ni doisot namangina. Ido, bah sera gurian aku tinggal ni. Di huta-huta ada beda. Hidup. Aikon na budu hita manginang haruar sian persoalan na ikos siadopan. Ay muluholan aka persoalan ni nama namanggohi roha mauhum nama hita. Laos didodoni persoalan nama, laos inama namanginongi roha ng pikiran sehingga gudang nama jolma nagabi maranganangan. Dung maranganangan badang adong be diulah manangaha apatisma. Jadi ba ikon di bagasan pos ni rohana sian Tuhanido. Ay mangulah hita jolma manabur boni alay anggo nama bejadi tuhataido. Holan na mangulahod do hita sebatasido pe hita alay molo adong dodos ni roha dia kaulaon lumobi di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni keluarga dang budang soy kodemak saluhuna ay ratus na do tehe tajom na rinitahe do nin naguguna bersatu kita teguh bercerai kawin lagi na pada pulung ya. Unang ba. Unang jutor kawin lagi. Itu. Naneng dohonon na di siamang do taminang ya saya selalu mengatakan ini ala di pelayanakku gudang do nahuradoti nahulayani huriana met. Ale dak kulos na sida madeli. Tetap semangat niku. Di kesemangatan na itu mangguguhon kebersamaan, ahapin na pinikiran, ahapin na sinakapan, pasti tulus dok. Halai nagabijujut persoalan ngawotik jolmana, dang bui sada rohana. Ay biasanya mulu torok do karena tersona maul patureon, sediro kakamu 2.300, ay ngamaul patureon ya te pasti. Hamu nga sa dia, 70 tolu. Buado hasadaw ni, kurang denggan. Bak nga salah yon. Bako ni nautik do, murah patureon. Alani, aha penanaeng si hobasata. Aha penanaeng si ulota. Di tonga-tonga ni hurian ni Tuhani. Kita harus tetap bergandengan tangan na manginang. Molonunga dos roha, aha pe nasinakapan pasti do tulus jala di pasu-pasu Tuhan. Sekecil apapun dan seberat apapun pekerjaan itu, mulu danga dong dus ni roha horas jalagabe ma. Adiga cugut lak tulusi.
alai pos marohaku dihamuate sude hitana sahuriaon audak saya hudokkon hamu pospel huria HKBP Cirarap torbangga mahamot tong ate nyan huboto ro pospel na alai asasong na bangga semangat kita gabi huria hudokkon asa borhat sianiman wang hita gabi margugu lahu pasadahon rim nitahi asalam tuding ganna huriata gabi pasu-pasu mai jalo otta sian ibana. Masalah tetap pasti ada sepanjang kita masih hidup di dunia. Alai konadong do pakka porsiauta songon akasiuton Kristus pabua setiap masalah nata adopi sai na boido hita laho mamulusi. Ikon taha porsaido uju tajou Tuhani diragam ni akasi taonon di sidoro pangurupion ni Tuhatta. Bere kamu masih Petrusi. Holan naing lonong imana tu leuti di jou Tuhani pitor di togihon Tuhani do ibana asa unang marmara. Seandainya Petrus tidak berseru meminta tolong kepada Yesus saat hidupnya terancam, boy sajodo dohonon nungah pindah alamat ibana. Alai ala di jauh do gowarni Tuhani tolong au Tuhan. Ido maben ibana gabi selamat. Mengapa Petrus mengalami hidup yang demikian? Karena Petrus lebih fokus terhadap persoalan badai yang datang. Dang dibering Yesus naung ro persoalan ditikina mangadopi galubang ido. Na gabe manggohi roha pikiran na ido maban gabe neng lonong. Ido na pinaingo na tuhita asa disude pardalanan ningolo na at molutung taadopi ragam ni aka persoalan sotung digohi roha biari sotung persoalani namanggohi roha pikirata dang bui solusi na songoni mabahin lubang pakilalaan manang rohatta ay halak namarpos ni roha di pangaramot yun ni debata tenang do toktong pakilalaan ni akan aborat na diadopi di pardalani nguluna tak talui dang ganggui tetap dia marpos ni roha tu di bata pabua tangan-tangan di batado nalaho paluahon mengurupi ibana huriana hina holongan ni Tuhan Yesus gudang dopes ya tonga-tonga ni halak Kristen sadiri uju diadopi ragam ni akaparu kilo di ngoluna gabe ditadikot Tuhani gabe dang adong be di ngoluna laho makaporsiai gogo dohot huaso ni debata taida majo sian ngulun si Daud manang si David na diturpuk epistel minggu tasadarion dung diboto si Daud akan masa nani adopanna tanga dong pos ni rohana mida jolma jangankan orang lain haru anak nasa diri ima si Absalom martahi najahat tu ibana anaknya sendiri darah dagingnya sendiri adong dosakap ni yanakonna naing mangaling serhon bahkan satu na naing pagon hosani si Daud na tua-tuana holan alani jabatan kerajaan ala sodong be pos ni rohani si Daud mida jolma gabe tu di batado ibana mangalu-alu gabe holan tu di bata ibana marhaposan holan tu di bata jahuwo do si Daud marhaporusan bahkan alani hapor syaun na tu di bata gabe dirasakan adong ketenangan
Laos marhiti manuaing diajar hotu hita asa saita ti rumah nguluni si Dauti di perdalanan ni ngulutta. Mulupe tadok adong pakaporsiota tu dong atta ay nabuy bilangat di hido. Buasa barani hita madokoni ayadong dohatan yaka na dua-dua saya pinikro parhunikan nina kan hapeng pargadungan saya pinikro donga persaulian hapeng donga kamaguan ima pabuahon tanga dong naboy mabahen ngulutta nguluni hajol mau tahun 100% untuk percaya kepada orang. Tang nama dok naswadongnya dong dok. Alaina pasti molo porsia nguluni hita tu debata. Songon ani dohani las buhape boraknya kasidalenan. Tok tongdo tangan Tuhan menuntun kita asa malua sian akapar maraani. Alani ikon sai pos roha. Hibul roha. Lahu maka porsiai di bata. Marhite nama dok kedekatan hidup kepada Tuhan mabahen jupang ngolu nasonang. Jaladang saya digohi rohai biari behita. Lahu madalani ari-ari ni nguluta di hasyanganon. Daidama diturpu epistel sadarion marpige-pige hali saya diodol hosidau do di hatana holan tu debata ima patuduhon pos nirohana namar Tuhani ima pabuahon hola sasada debatado natuk mangalehon haluaun mangalehon hasonangan di nguluna tangadong sian na asing molope sai diadopi akka na porsia ragam ni akka si taonon dada di pasobu debata nguluna di tanoon halak namar pos ni roha di huasone debata tenang do toktong pakilalaan ni diadopi si taonon di nguluna godang akka partok tangan diadopi ala ni Tuhanido na dihaporsyai tetap dia bisa berjalan hala adong do pos ni roha di Tuhani pabuan na sopasobo ni debatado ngolu ni akan namar pos ni roha tu ibana pabuan na sopasobo ni debatado ngolu ni akan na porsia ala ni pos marohata unang mabiar debatado nagabe dongatta songon hata parpudi marhiti turpuk jami taon asa sudi mihita nasahuriaun menyatukan hati bergandengan tangan mangulahon ulau di tonga-tonga ni huria tahapor syaima molo nunga ture tak ulahon ulau ni Tuhani marhiti huti hurianai di sido pasu-pasu ni debata jalo otak ganup marsada-sada alani unang marnaluja tetap semangat tetap bersatu unang adong si pamula-mulai di ruas ni huria di parhaladona songoni ruas maradapun parhaladona mari kita bergandengan tangan amang inang tetap kita bersatu asa ima dalam ni debata lahoma masu-masu nguluta ganup keluarga lumu wima huriana amin martang yang mahita maula tema Tuhan di pasa rohanami tuho di bagasan minggum sadarion dinang hubigi hami Tuhan hatam na paingoton hami molo petunggudang ragam ni akka hamaolon huadupi hami di pardalanan ni ngulunami di portibion naing hotok tong hujo kami asa marhasonangan hami Tuhan lahoma mulus ragam ni akka hamaolon na huadupi hami Tuhan di bata amanami pasu-pasu hami napungon pasu-pasu ruas ni huriam HKBP Cirarapon
ruasmu songoni nang akana posom na mangidu mahami tuhat tua dopamu asa lehonomu hasadao ni roha dihami unang loas hami Tuhan di pamula-mulaon si bulisi tung homa todimma na pasadahon roha na pikiran nami marsi beta-betaan hami Tuhan dinalaho pasangapon guarmu nabadiai Tuhan di bata amanami di bagasan tikyon hubuan hami maditang yang nami akadongan nami ruas ni huriam molotung tongo di bagasan parsahiton nasida homa Tuhan nama masu-masu aka ubat na pinakena na pinanganna parbisuhi pargugoi ma aka para medis asa marhite jupang hama malum ni sahid sian pamatang ni dongan nami songoninang di akan na mangadopi arsa ni roha homa Tuhan na mangalehon apul-apul na sumurungi homa na margogyon na sida marhite toddim unang loas hami lilu unang loas hami so mardongat tonho alani di bagasan minggu sadarion ubuak kami rotoktong ianakon ni huriam remaja na pasobulung na saresaton dinanaing paduhoti ulaon pastipal paduan suara na pinatupan ni distrik 20 sada Bantenon urupi ianakon nami Tuhan remaja na pasobulung pasada rohanak pikiran na sida parbisuhi ma jala padau sian ragam ni akapar marahan di pangiduan ni hami keluarga lepas keluarga sai homa Tuhan napa tuducon di tangyang nami ganuk atong urasi hami sia dosa nami nagudangi asa tung tama hami Tuhan majalo pasu-pasumi holan di bagasan Kristus Yesus martangyang hami tuho amin tapuji matu hatta laos tapasahat ma peliata Tuhan mapalingo mami maparlinggo mani Tuhan paso ng ulubi Tuhan maparlinggo mani Ay Jesus ko partano batuani Itanoon tingolumon Ay Jesus ko partano batuani Otro di sa leleng Jesus partahan aki Say ho maparlinggo maki Pai masotos ho saki Say ho maparlinggo maki Ay Jesus ko partano batuan
Hapasahat mapeliata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap naucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupar hasiang hami pelianon, pati buluhon harajaunmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarebadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tu hami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batamaho. Di sodakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Jadi songoni mah hobar tu arahan naung ngasian pendeta resort ta maju mahamu akan aposo bulung nami sian resort lah songoni mah dihita akan atoras nenek tua-tua tabae masian yes ni rohata lao manupaki akan aposo ta huti festivalon horas mah di bagasan las ni roha mahita manupaki nama rolopolop horas.
Jadi mau lihat tema di Amalainan di Panuparion di kota Remaja Kapal Guru. Jalami
Las rohata di persaurata sadarion hamisian parhalado adorang suhatau kami ala adong do naposo tentu sewajarnya seyogianya napolos solah yang berkata-kata kan idonaing atong partikiano pinasa amatu si Rocky do tu si Pilber maju mahamuna dua las baik kamu ma hatamuna tu akadongata naro siar resort Bonang Indah partikiano pinasa amatu amuna dua. Shalom. Horas untuk kita semua. Jadi terpuji nama Tuhan yang telah memberkati kita sampai pada saat ini. Yang mau saya ucapkan yang pertama terima kasih untuk seluruh teman-teman Naposo Bulung, baik dari Bonang, Kodia, Bino nggak ada ya, sama teman-teman Cirarap. Di sini saya mau mengatakan terima kasih karena telah datang dan juga memperdengarkan lagu pujian. Ya beginilah gereja kami, kalau memang terasa sedikit agak panas ya mohon dimaklumi lah. Jadi mudah-mudahan dengan adanya pertemuan dan juga perjumpaan kita pada siang hari ini akan berkelanjutan atau berkesinambungan ke depannya, karena mau bagaimanapun kita ini adalah remaja Naposo Bulung satu resort ya. Itu tidak bisa kita pungkiri bahwasanya ke depannya
masih banyak waktu, masih banyak agenda yang harus kita jalani bersama, yang harus kita lewati bersama, baik itu tentang ibadah ataupun event-event lain. Begitu saja yang ingin aku sampaikan. Kiranya pertemuan ini bisa menjadi berkat dan juga bisa terus mempererat tali silaturahmi kita sesama remaja Naposo Bulung satu resort. Mau lihat ya, Mak? Iya. Jadi molo Naposo, alona Naposo dah. Partikiano pinasa aman Naposo sian HKIP Resort Bonang Indah. Saya ada mewakili tong. Itu alusnya Naposo, tu Naposo. Iya. Shalom buat kita semua. Lalu, pertama-tama marilah kita puji Tuhan karena kita masih bisa berkumpul di sini, masih bisa bersama di gereja Gospel Cirarap. Yang pertama, terima kasih kepada Cirarap yang udah menerima kami di gereja ini, dan juga buat atas makanan yang udah diberikan ya. Terima kasih Amang Inang Paralado. Dan juga terima kasih atas bantuan dana yang udah diberikan kepada kami. Oh, belum diberikan. Gimana nih? Aduh, udah. Oh iya, udah bisa ya. Ya, kebutuhan itu buat festival KUR ini juga kok. Jadi pastinya digunakan dengan sebaik-baiknya mungkin. Dan juga kami remaja Resort Bonang Indah meminta izin minta doanya untuk kami agar bisa melaksanakan dan sukses saat perayaan Hari H Festival KUR tanggal 25 Agustus. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Shalom buat kita semua. Ya, luar biasa ya. Memang Naposo Bulung HKBP ini harus pintar ngomong di luluan karena sudah dididik pada setiap tanggal 1 Januari, ya kan? Ya. Setiap tanggal 1 Januari kan ada pendidikan di situ. Pendidikan Mandok Hatta ya, luar biasa. Oke, songonima dihamu parhaladu nami narosian Bonang Indah nang Amang Padita Resort mula petung songonon aka partikian sebetulnya mulu hami lasia dorohanami ro aka todong mangibati hulianami nakedat songonon ya. Jadi molo petung songoni pajalo nami di hamu amanginang las marohamu nate ala nahai pimarulu puluk do las do rohanami di tengah-tengah kemampuan nami baholani majuna buita patu pahami tuhat tama mamasu-masu hita salu nate. Jadi nunga di papungu aka silas niroha sian ruas. Jadi otik susadi noni hami pe siap parhalado hubaik kami do nabui hubaik kami. Atong partikianon romahamu na mewakili tim festivalon lau majalo otik sosadia naungatar papungu lau monopaki festivalon sayang gia mari pasu-pasu Tuhan monak kita juara sada amin amin Allah. Jadi pinangidoma amang situa amang pasaribu las pinangidoma amang 5 juta mah manang na ise mana bagabe mewakili manang na amang saragi ma iya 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 iya. Jadi songoni ma amang dison hu pasatami silas niroha sian ruasta nang sian huriata lasma rohamuna boy tapake otik sosadia
songon ni dok ni na tua-tua ma huta tanoba atau para sarang ni liang-liang horas mahami nama ngalian horas mahamu nama jalo tutaba nama dihami nama ngalian balitang mapagabi tungudalot sindaduan arita do gabi ay dinggad do hita marsi paululuan hola dua piate alana tulu oh baik sa ni sulu sa matupotian nunga saha ulaut tadi baga salah niroa sadarion sa matu panggabea tu paroratam las marohamu nama pasa damang ma ya iya mosi oh mate rasa resota deh harus tumpakan salam mamang ya otik sesadia teh amang dua amplopi saya ada maisian ruas tanah di bagasan las nirohan laki marulupulup saya ada maisia kuryata otik sesadia gurang mapinasuma las marohata martoba kita saluna kartiknya pinasatu amang. Iya, jadi ini luar biasa ya. Jadi rezeki anak soleh katanya, kan begitu. Jadi tadi amang cerita waktu yang sempit amang sempatkan cerita dengan amang amang Sintua Utapeha. Ternyata juga rezekinya luas teman-teman di Cirarap ini sangat luar biasa juga. Jadi yang amang kira nanti akan pindah rupanya ini akan dibangun dan ada yang siap membangun katanya. Jadi tepuk tangan dulu buat Pospel Cirarap. Jadi ini sama halnya itulah yang namanya gabe habaoran nih pasu-pasu. Dapat ta pasu-pasu gabe habaoran pasu-pasu. Kita dapat berkat dari Tuhan dan kita menjadi saluran berkat dari Tuhan buat yang lain. Jadi ini bukan amang situa nami tuhamu amanami inanami na adong dope nating galison sian Cirarap adik-adik kami dari remaja Naposo. Ini akan digunakan nanti buat kalau ada buat kostum mereka, kita lihatlah nanti dananya sanggup di mana. Apakah hanya dasi yang seragam atau baju atau memang ikut apa namanya rompi atau gimana. Yang pasti kami berbeda caranya, Mang. Kalau di Bonang caranya bukan begini, kami door to door. Memang sudah ada terkumpul, puji Tuhan, yang siap komit sudah 6 juta yang siap komit. Nah, jadi kalau dibuat tadi begitu, gudang nu sukun-sukun, aduh saweran sukun ini banyak pertanyaan. Jadi kami rubah caranya. Mungkin kalau di Pospel Cirarap dapola songoninian ali sudedo sian ias niroha sian las niroha di pasar tamudo tu yana kota resort Bonang Indahon remaja Naposo Bulung. Jadi sekali lagi terima kasih Maulia tema di Tuhata mana masu-masu. Jadi adik-adik kami ini peserta KUR, kalian udah dapat dukungan begini harus tambah semangat ya. Oke ya. Jadi nanti Amang memang lagi berupaya, Amang pendeta resort terlebih, Amang pendeta Tobing, guru KUR ini Amang si Manjuntak sama Amang si Tua Sianipar. Mereka berjuang di dalam melatih kalian, kami berjuang karena Amang nggak bisa solmisasi, Amang berjuang ya bagaimana ngupaya-upayakan gini-ginian lah ya. Jadi kalian tetap semangat, tetap kompak, dan sekali lagi pesan Amang, tahun depan kegiatan remaja Naposo Bulung Saresot Pospel harus tampil di depan ya. Itu kekompakan kalian tadi itu jadi contoh buat kami terlebih Naposo di Bonang. Lihat itu ya, itu tanpa dikoordinir mereka tampil 20 hampir 30 katanya jadi orang itu jumlahnya. Nah, jadi itulah ininya. Terima kasih atas jamuannya ya Amang ya. Amang Situa nami
Nah, jadi kiranya jemaat Pospel Cirarap ini sehat selalu, banyak berkatnya, dan Tuhan selalu memberkati setiap rencana di gereja ini untuk kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih. Mau lihat ya? Ya, mau lihat mah dia mang dua saragi. Jadi songan ima ateh ngapa lataruli hita ada orang situ tu amang padita parmusik nami bayan. Ya, mari deh kita marulu pulup. Ayo dah ate. Ya. Alai musik marulu pulup mah bayan ate. Sadaku warna umuli. Imanya teh. Alai dengan penuh semangat teh. Dungung selesai non ini tutu amang padita nami mak. Kelas stadium mah teh. Sadaku warna umuli. Alai dalam bentuk style. Mari deh kita. Sadago warna umuli, siang masa goarni, goarni kuata Yesus, idona umuli. Jok-jok kita di Tuhan di olani doendeki, goarni Yesus di kisah naik lebih semangat. Sadago warna umuli, siang masa goarni, goarni kuata Yesus, idona umuli. Olani doedeki, goarni Yesus di doa malu rohani. Iya, maulati madihita asata tutu parpungata marta yang mahita. Marulahulak kami Tuhan pasahaton hamolatin rohanami tuho di bagasan Arianon marlas ni roha yang akun ni kuryam radot kami di parminggon nami sadarion dohot dongan nami sahapor syaun HKBP Cirarapot Tuhan di hamin nasara soton nunga hupatu pahami haka parsauron naulina dinggani sai sahapon mai turohana pikiran nami lumowit Tuhan tuaka yang akun ni kuryam nasara soton hasa toktong di bagasan hasadaun ni roha di bagasan las ni roha nasida saluhukna marsi beta-beta jaka ulau di tonga-tonga ni kuryam pos rohanami di bagasan tikion molo petung naing marsirang hami borhat manopot bagas nami be sai homa Tuhan nama julwani saluhut pardalanan nami sahat hami tu bagas nami be di bagasan ahipason songonima nang huriam HKBP Cirarapon nanaeng hutadi kok kami sai homa Tuhan nama masuk nasida sian dana sah rodina magudang songoni nang saluhut akana posom parhubas nama ngulahon akka ulah de tonga-tonga ning huriam atau ngasi maruhan sahat tuho mangulu nami holan mangasahon keluarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan tuho asni rohani Tuhan Yesus Kristus duat holong ni rohani di bata ama duat parsaoran itu di purbadia ima nama dongan hitau saluna amin horas madita horas. Iya, foto bersama boleh foto bersama ke depan dulu sama Naposo Cirarap lah. Iya, saya resort lah. Ya, ayo. Foto bersamamu. Jarang-jarang kita begini. Amang Pandita juga ini terbatas itunya ya. Amang Pandita sangat welcome ya. Iya, ayo Naposo Cirarap. Ayo kakak-kakak. Ya, ayo biar cepat. Ayo abang. Tinggikan namamu, haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya.
semua, ayo. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Ayo. Maholopo, lepon diki, ayang ideal, juga suski, itu deh, bagaimana? Ayo bang, cepat. Boy dong kan. Remaja Poso Bulung HKBP Resort Bonang Indah. Masih Urupan. Oh, kalau aku bilang Remaja Poso Bulung Resort Bonang Indah, Marsi Urupan, Marsi Haposan, Maaf, kayak gimana? Marsi Urupan, Marsi Haposan, Marsi Tangyangan. Gitu ya. Aku hanya lip sync ya. Iya. Oke. Udah. Remaja Poso Bulung Resort Bonang Indah, Marsi Urupan, Marsi Haposan, Marsi Tangyangan. Apa sih? Oh. Ya. Remaja Poso Bulung Resort Bonang Indah, Marsi Urupan. Oke, terima kasih teman-teman Remaja Poso Bulung KBP Cirarap. Oke, mungkin teman-teman Remaja Poso Resort bisa salam-salaman dengan teman-teman Remaja Poso Pospel Cirarap. Kita mengucapkan terima kasih banyak untuk teman-teman Remaja Poso Bulung Pospel Cirarap. Terima kasih atas jamuannya, terima kasih atas semuanya juga Mang Paralada. Shalom, sampai jumpa di waktu yang baik. Hora.